Группа атанва Алидхуьруьн цӀийиз эцигнавай школадин стадиондал. Ина райондин чӀехи мярекат кьиле физва, ина цӀи школа куьтягьзавай аялар патал гатугъадин мярекат физва. И мярекатдикай чна тӀалабда чаз ачухун физвай гьерекатрикай ва идан манадикай районда тешкилнавай гатугъа къахкунин центрдин руководитель Къазанбеков Мегьамедрагьим стхадивай. Чи центр тестирования ГТО глава администрации распоряжениедалди 15-й годдиз ахъа ачухнавайди я. Гьанлай башламишна чна гьар йисуз йиса вад сеферда, арабир ругуд сеферда чна и нормативар кьабулзава халкьдин, райондин, начиная с первой ступени до 11, там включительно 70 и выше. Къе лагьайтӀа чна муниципальный этап зимнего фестиваля по сдаче норм ГТО кьабулзава, пятый ступень среди выпускников образовательных школ. Вучиз лагьайтӀа мартдин вацра Махачкъала шегьерда Исимбаеван стадиондал фида республиканский этап сдачи норм ГТО. Къе инал золотой значокдал вири нормативар абур авазва хьи, кӀуьд норматив. На золотой значок ахкайбур чна рекье твада Махачкъаладиз, республиканский этапдиз. Гьабуру гьана подтверждение ийидайвал. Вуч нормативар лагьана хьана хьайитӀа, ина авазва на быстроту, гибкость, на выносливость, им лугьун хьи, подтягивание, отжимание, поднятие гири, прыжок с места, подъём туловища за 1 минуту, кросс 100 метров, 30 метров, челночный бег и метание гранаты. Гьа и нормативар вири дуьздаказ ахкай выпускникар лайихлу жеда золотой значокдалди. Мегьамедрагьим стха, исятда алай вахтунда къенин чи выпускникрин гьазурвал, лугьудайвал, ихьтин сагъламвал, физический гьал гьихьтин, состояние гьихьтин, абурун алакьунар гьихьтинбур я? Сифтени-сифте лугьуз кӀанзава заз, башламишай вахтунда чна и мярекат, и нормативар кьабулиз, состояние, абурун подготовка лап слабый тир. Вот, 15 год чна башламишайла. Гила аквазва, югъ-къандавай гьар йисуз абурун подготовленность артух я. Исятда лап хъсан, пис авач абурун подготовка, аквазва, что абур сам учебный гьаникь ам я, абуруз желание вахъ куз, вучиз лагьайтӀа выпускникриз при поступлении а и моментар учитываться, абуруз баллар добавиться до 10 баллов, гьар вичин вуздик килигна, гьакӀ хьана исятда абурун артух я подготовленность, лап артух я, зун лап шад я абурун подготовленностдал. ЛагьайтӀа жеда, и ГТО система кардик кутун хъувуни чи жегьилрин сагъламвилиз лап артух, лап артух я, лап артух я, вот за квез сифте лагьана, амма чна авуртӀа совет гьукумат вахтарин тухузвай тир, чна геж-геждал даже гьабур отменить авуртӀани, чна спартакиада школьников тухудайла программада ГТО тунвай тир. Вучиз лагьайтӀа герек къвезвай ам я. Исятда и абур вопросар гъиле кьур вахтунда на уровне государства, российского государства, правительства лап артух хьанва алакьунар чи аялрин, чи несилдин. Ну, идахъ галаз заз чиз, мад са карни и кӀвалахдиз таъсир авурди, къуьн кутурбурукай къейд ийиз жеда, исятда чи районда цӀийи школаяр, цӀийи спортдин майданар, мини-полеяр арадиз атана, идани гьелбетда вичи кар кутазва. Зун рази я куь гафарихъди, лап артух, лап гзаф куьмек гьа куьне лугьузвай абур ачухна ганва. Ахпа хьиз, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз чаз гьа и абур куьмек гузвай комитет по молодёжи, туризму и спорту. Гьамиша чахъ санал гьа и мероприятияр тухузвайди я. Центрдин чпивай жедай куьмекни гузвайди я. Администрацияди республиканский этапдиз фидай вахтунда чпивай жедай куьмек гьамиша гузвайди я. Зун шад я, что гьа ихьтин мярекатар, ихьтин мероприятияр физва чи районда, что ибур лап шад ада кьиле физва. Шумуд аялди иштиракзава къе? Къенин мярекатда 60-дав агакьна участникри, вучиз лагьайтӀа исятда 11 классда чи районда авайди около 200 человек я, чуть больше. Исятда аялар тӀимил я. Им только 11 классдибур я. А третий, четвёртый ступень чна тухуда хьи, ибур тухвана муниципальный этапни республиканский куьтягь хьайи вахтунда, обычно башламишзава третий, четвёртый ступень тухуз. Марш! Готовится Тагиров Икрам. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун ина атанвай, хуьрера атанвай жегьилрихъ галаз таниш жезва ва са школада атанвай жегьилар чна квехъ галаз танишарда. Куьн и школада я, вужар атанва куьн? Новый Макадин школада авунвай аялар я, 11 класс кӀелзавайбур я. Бабаев Шевкет, тама Идрис, Абасов Идрис, кьве аял гъанва, ГТО-да, и нормативар ахкъудда лагьана гъанвайди я, гьазурвилер акваз. Идрис, Шевкет, гьихьтин куьне дисциплинаяр къахканва, гьихьтин нетижаяр хьанва? Чна къе подтягивание хкана, бег на 100 метров, прыжки с места хкана. Гьихьтин результатар хьана? Результатар вири хъсан хьана, на золото фена лиги. Агьа. Идриса вучна? Шевкет лагьай дисциплина вири хкана, анжах са прыжокар сереброда хкана, мад вири золотода. Ну, къизилдин норматив ацӀурай ксар, чаз лагьайвал, республикадин Махачкъаладин суда гьана, абур тестикьар хъийиз тушни? Гьана продолжать хъийида амай видар ахпа. Гьелелиг гьана хканвайбур хканва, ещё мад ахкъудай видар амазма. Мад шумуд жуьре ама? Метание гранаты ама, бег 3000 метров ама, ахпа и челночный бег, гьа исятда хкузвайди. Агалкьунар хьуй, гадаяр. Сагърай. Азизов Арсен. Приготовиться Ибрагимов Джафер. Ислам Фатахов, им чаз гзаф школайра, районда жезвай мярекатра чизвай таниш кас я. Ислам, гьикӀ экъечӀнава, гьикӀ къахкуз жезва ГТО-дин этапар? Хъсан къахкуз жезва гьеле, юлдаш вучиз чидач. Пока что хъсан, вири къизилдал физва. А, вири къизилдал хьана? Гьелелиг. Мад ина са кьвед-пуд ама ава, вид ава къахкуз хъувун кӀанзава. Табуруз килигда ман, Аллагьди гайи табурни къахкудай къизилдал. Махачкъаладиз физ гьазур яни? Конечно. Только вперёд. Молодец, аферин. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, и майдандал чи райондин администрациядин жегьилрин, туризмдин ва спортдин рекьяй комитетдин председатель, заместитель Селимов Муслим стха атана, ада санлай къачурла районда спортдин, физкультурадин кӀвалахар гьикӀ физватӀа ва чи жегьилри къенин юкъуз тухузвай кӀвалахриз гьихьтин фикир гузватӀа лугьуда. Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи лагьана хьайитӀа, ийизвай кӀвалах инал артух гзаф жеда вахт. За гьакӀ ина непосредственно къе чна ийизвай кӀвалахдин и ГТО-дин вопрос немножко хочу. ГТО-дин инал центр, директор есть центр тестирования ГТО, в 15-м году гьам арадиз гъанвайди я. Ахпа гьада мад вина более подробно всё объяснили, гила за гьа моментрал акъвазда. Так, жегьилрихъ галаз чна гьар йисуз тухузвай, гьабурун сагъламвилин вопрос основной авайди я жегьилрин. Чаз виликдай аквазвайвал, за дехне инал и мярекат ачухардайла лугьун авурди. Исятда гьа альбомар перелистать авурла, вутӀа девирда исятда авайбурун аялрин 10-й, 11-й килигайла бегьем разница гузва. ГьакӀ ина чи жегьилар са тӀимил кьван гадаяр зайиф я. Ну, может быть, абур гила ихьтин природный, ихьтин абур явлениярни жеда белки, не знаю чего. Но тем не менее, надо над собой заниматься. Чна районда и спортивный мярекатар где-то в этом году, чна 20-м году икьван мярекатар ийиз хьанач в связи с этой обстановкой, пандемией. А так у нас около 48, 50 мероприятий именно по развитию физической культуры и спорта. Муаллимрилай гзаф кӀвалахар аслу я. Вот преподавательский состав в основном гьа и школайрилай, физрукрилай гатӀунзавай кӀвалах я ма. Дети неподготовленные бывают иногда. Исятда физкультурадиз гузвай хьтин внимание, раньше такого не было. 3 часа в неделю сейчас физкультура тарсар эцигна школайра. ГьакӀ ина, я думаю, и просьба менфят хкудна абурукай телевидениедикайни, хочу сказать преподавателям, что они физрукар побольше занимались над ребёнком, и чтобы они знали хотя бы такие элементарные вещи, которые можно было здесь и готово гахкудайла, вири соревнованияра амайдайла, иштиракдайла, чеб тухудай, чеб ийидай кӀвалахар чир хьун лазим. Исятда по программе сдачи ГТО добавляются некоторые баллы, даже гьар са институтда вичин лимит эцигнавайди я, сколько, от 2 и дальше. Вот военный вузриз, допустим, в прошлом году, я знаю, где-то 15-20 баллов добавляли, именно золотой значок гвайди. Ахпа охват чи ГТО-диз лагьана хьайитӀа, у нас очень большой охват бывает. Мы входим в десятку лучших районов в республике по сдаче нормативов вот этого ГТО. ГьакӀ ина чаз ихьтин похвальныйарни ганвайди грамотаяр, вот, Мага муаллим занимается этим делом постоянно. Центр тестирования по всем вопросам нужно, которые, и вопросы патахъай, любой может обратиться на базе детско-юношеской первой школы, открыт кабинет ГТО. Вири гьадакай чир жеда. Муслим стха язва чи машгьур спортсмендин стха, Алим Селимован стха, адакай хабарда кьуна жедач, алай вахтунда Алим стхадин кӀвалахар гьикӀ я, квел машгъул я, ам ватандиз хкведайвал тушни? Алим гила спорт бросил, тренируется. Он как бы сейчас является спортивным омбудсменом в Республике Беларусь, входит в состав Олимпийского международного комитета, член президиума комитета Олимпийского. Ахпа на данный момент он занимается своими делами и заодно занимается спортивной деятельностью. ГьакӀ ина всё у него пока хорошо, сагъ я, саламат я, есть перспектива, надежда, что всё будет хорошо. Мад квез вуч лугьуда. Хквезвайди недавно был, уехал, мад хкведа, гьакӀ ина, вучна ватан саламат хьуй. Хтайла чаз мугьман хьурай. Обязательно. Чна еке хушвилелди кьабулда. Сагърай, чухсагъул. Агалкьунар хьуй. Сагъ, куьнни саламат хьуй.